Hawidere un schön, dass du widder da seidst zu Life in the Woods Minecraft. Mir sin noch bei unserer Kuh, weil letztes Mal stehen geblieben sin, weil die haben wir mehr oder weniger fertig gemacht, aber wie es auch sein soll, die Kühe kommen natürlich durch. Darum hab ich vorher noch geschaut, aus was man alles Zaun machen kann. Dann hat man gesehen, so, hey, man kann aus Bambus Zaun machen, braucht man natürlich die Blöcke, ist logisch. Das heißt, wir müssen ein bisschen da rumhantieren. Der wird schon wo außergehen. So, da oben, da oben. Ja, okay, das langt nie und nimmer so. Da müssen wir viel mehr machen. So, jetzt gehen wir aber erstmal schlafen, obwohl wir müssen mal ein Ding ernten. Müssen wir Bambus ernten, dass wir dann das weitermachen können. Sonst geht das nicht. Oder? Ach, da werden die Dinge hergesetzt. Bis jetzt bleibt's so ganz brav da drin stehen. Aber ich möcht abgesichert sein. Wenn ich mir eh schon aus Bambus einen Zaun machen kann, dann können wir das Ding ja ersetzen komplett. Schaut hoffentlich genauso geil aus wie der Pfahl, weil Ding, das ist schon cool. So, können wir mal kurz gucken. Okay. Das schaut sogar fast noch cooler aus, weil's ein Zaun ist. So, den haben wir da noch offen. Also wenn sich unten eine Kuh durchdrückt, dann ist er selber schuld. So. Ich komm ja noch nicht durch. 10 Zäune haben wir da. So. Schaut sogar fast besser aus. So. Da. Weiter. So, da machen wir den noch hin. Jetzt gehen wir kurz schlafen. Und dann machen wir noch mehr Zaun und dann wird das ganze Ding da mal so ein bisschen ersetzt. Dann müssen wir uns überlegen, aus was machen wir unseren Kuhstall. Weil der ist mir ja auch ganz schön wichtig. Nicht, dass es aus Tierquälerei einfach mal durchgeht. Alter, Sticks, Bambussticks wollt ich machen. So. So, jetzt machen wir den da. Bissje mehr als wie 64. Wie kann ma eigentlich a Tor aus Bambus mache? Ja, kann ma. Wieso steht die ko Haufen Bambus drauf? Sagst mer des? Ja? Okay. Jetzt hab ich ko Axt mehr. Die brauch ich aber. Sonst stehn ma da 3 Tag da. So, hab ich da kani mehr, gell? Na. Dann macht ma schnell oani. Dann macht ma schnell a Holzaxt. Machen uns eine Holzaxt. Kann ich des aa nemme? Ah, natürlich net. So. Echt, die andere Kuh schon wieder. Los. Ja, geh halt eini. Nee. Wart einmal. Bleibst du da weg? Was zum... Hast du irgendein Problem? Die Kuh is echt mehr als blöd. So. Bleibst jetzt da bitte. So. Ja, jammer halt noch mehr, du kleine Kuh, du. Des is aber schön, wenn du da net mal weißt, wo's hiegehst. So, aber jetzt kommst du nimmer außi. So. Das is voll geil, wenns das Nutzbaum, wo du einfach mal en Zaun mache kannst. So. Muss ma doch nochmal en Zaun mache dann. Hammer grad mal die Hälft oder so geschafft. So, da oben. Ui. Ja, es langt eh net, aber is jetzt wurscht. Hauptsache, mir schaffen mal den größten Teil. Da vorn is dei Mutter. Da. Lauf a hie, wenns du hie möchst. Was du nochmal findest. So. Na, schaut schon besser aus mit dem Zaun. Vor allem, weil se dann aa nimmer raus kennen. Schon besser. Und wieder eini. Und wieder eini. Und wieder eini. Du bleibst doch drinnen. Und jetzt? Bleib da drin. Bleibst jetzt da drin. So. Irgendwie sollt die Kuh langsam mal erwachsen werden, das is mir grad so aufgefallen. Halt nur mal ein paar Sticks, ein paar Dinger mit. Das machen wir jetzt noch kurz da. Bam. Bam. Machen wir mal gleich. So, ich glaab, des muss jetzt mol reiche. Wenn ich jetzt morgen dann hiedern. Ja, des muss jetzt schun hiehaue. Ich find es ganz geil, dass ich jetzt uff emol irgendwie 70 FPS dauerhaft hab. So. Ja, es langt endlich. So, jetzt müssen mer noch e Tor mache. Alter, is des laut grad. So, Essen. Jetzt brauchen mer noch e Tor für unser Ding. Dass mer einekommen. Genau. Na. Okay. Na. So. In die andere. So. Zwei Kinder. Guck mol, der wird langsam voll. Des is schun mol gut. Also do kommt dann unser Ding hie. Unser Scheune für die Küh, also für Kuhstall, besser gesagt. Aber ich weiß noch net genau. Ich hab so e gewisse Vorahnung, wie mer's machen, aber ich weiß noch net genau. Aber des sehn mer dann beim nächsten Mol. Des hat jetzt doch ziemlich viel Zeit in Anspruch genommen. Aber ich find's cool, dass du des aus nutzbarem aa mache kannst. Dann musst du net alles bloß aus Holz mache. Ja gut, also, wenn's euch gefallen hat, lasst e Abo do. Mir sehn uns dann beim nächsten Mol. Also, habedieri.